Jätkame mehitamata sõidukite õigusprobleemiga. Kui seadust rikub masin, mille sees ei olnud inimest, kas me siis paneme vangi selle masina? Või kui selles masinas siiski istus inimene, aga tal ei olnud sõiduki juhtimise üle mingit kontrolli, kes siis vastutab? Täna meil on alati autos juht. Autos on olemas rool, on olemas pidurid. Seda on võimalik funktsioneerida nii juhtides seda ise, kui ka teatud oludes lubada siis tehnikal asemel astuda. Aga see vastutus on ikkagi suures enamuses alati juhil ja siin midagi ei olegi vaja muuta. Nüüd kohe hakkab minema õiguslikult olukord huvitavamaks, kui mõelda sellist sõidukit, millel seda režiim on vältavalt peal. See on 3, 4, 5 väga halvemate ennustuste puhul natuke pikema aja küsimus. Et mis siis saab? Et kes siis vastutab? Et meie liiklusõigus, meie järelvalve menetlused, meie karistusõigus on kõik väga inimkesksed seadused. Me räägime alati inimesest, liiklejast, kaasliiklejast, kannatanust. Et kui sõiduk juhib sõidukit ise läbi tehnoloogia, siis meil seda inimfaktorit enam seal ei ole. Karistusõigus on samuti tegelikult õigus, mis on väga inimkeskne. Et me ei saada vangi asju. Et ikkagi kinnipidamise asutuses saavad inimesed. Ja tõepoolest, meil on teatud juhtudel, on tehtud erisusest näiteks juriidiliste isikute kui abstraktsioonide osas, et on võimalik neid kriminaalkorras karistada, siis peamiselt rahalise karistusega. Ja siin on üks osa, mida tasuks vaadata võib-olla Saksa õiguse poole, mis on ka meie õigusele kõige sarnasem, printsiibid ja üldarusaamad on kõik samad, kus siis selline tootja vastutus on loodud ka läbi karistusõiguse. Mida ma mõtlen tootja vastutusel? See on, ma arvan, kõige olulisem juriidiline instituut ise juhtivate sõidukite puhul, et tootja vastutusel me ei mõtle tootjat, kes on kuskil kaugel tõenäoliselt ühes osariigis Ameerika Ühendriikides. Tootja all me tegelikult mõtleme nii müüjat, vahendajat, reklaamijat, maaletoojat. Need kõik on tootjad seaduse mõttes juba täna. Aga täna ei ole kindlasti seadus läbi mõeldud läbi selle perspektiivi, et tulevikus ise juhtiv sõiduk, mis on ju sisuliselt algoritm, on see, millest me seal räägime, see on ise õppiv. Ta kogu aeg muutub. Ta ei ole enam see, mida tootja ette nägi. Et kas me siin endiselt jaatame tootja vastutust, kui me seda teeme, meie hinnangul kindlasti tegema peamegi, seepärast, et me ei peaks uue tehnoloogia valguses hakkama rakendama õigus kuidagi täiesti teistmoodi. Et õigus tuleb ikka rakendada nii, nagu me oleme kogu aeg seda teinud, et kui on tootja süü, siis olenemata süüst, et toote defekti tõttu näiteks, või näiteks tootja ei instrueerinud piisavalt kasutajat, siis ongi tootja vastutav. Kui kolmas isik häkib, siis nii-öelda isejuhtiva sõiduki algoritmi, siis vastutab see häkker täpselt nagu täna, kui teil on pahatahtlik naabrimees, kes lõikab läbi teie piduri trossi, siis vastutab loomulikult mitte tootja, vaid see naabrimees. Ja juhil on ka oma vastutusvaldkond. Näiteks tulevikus isejuhtiva sõidukiga, kui juht otsustab, et mul on täna hommikul kiire vaatamata sellele, et ma näen, et seal ekraanil vilgub, et tuleb update ja sest on liiklusseaduse muudatus, et meil on voori tuled hoopis sinised nüüd ja ta jätab selle tegemata. Kuidas saaks tootja vastutada? See on juhi vastutus, selle auto omaniku valdaja vastutus. Et need on need perspektiivid, mida tuleb peamiselt läbi mõelda. Ja ütleme, just kui... aga need vastutuse liigid, kui sellised ikkagi muutu, et me ei pea looma autole mingit uut vastutust, lihtsalt, et tulebki tõlgendada neid uues tehnoloogilises reaalsuses ja natuke ka ühiskonnale teadvustada seda, et kui praegu politsei peab auto kinni või toimub õnnetus, siis me kohe vaatame juhi otsa, siis suurema tõenäosusega palju-palju enam me vaatame tootjat, sest see juht vahel ei teegi seal midagi. See võib olla inimene isegi, kellel ei ole käsi ega jalgu, keegi, kes ei oleks isegi saanud mitte midagi teha, et seda autot suunata. Ja selline, selles mõttes muutub natuke see rõhuasetus ja kindlasti kindlustuse roll on pisut teine. Et kui vastutab siiski see inimene, kes sõidukis paikneb, siis nihutatakse see vastutuse ja see kandmine siis nii-öelda läbi kindlustuse, et keegi ei pea ise hakkama summat maksma.
Suured tehnoloogialiidrid nagu Google on seadnud oma missiooniks luua sõidukid, millega saaksid sõita lapsed, nägemispuudega inimesed ja teised. Kui see tehnoloogia saab reaalsuseks, me võtame selle praktikas kasutusele, avab see suure hulga väljakutseid, kas ja kuidas seda reguleerida. Tegelikult, et üks on see vastutuse küsimus laiemalt, aga on ka siis palju väikseid küsimusi, et kas üldse riik lubab nendel autodel tühjalt sõita, sest no, võib ka rääkida erinevatest ohtudest, mida üks ka tühjalt sõitev sõiduk endast kujutab. Tuleb otsustada, kas riik soovib reguleerida, et kui vanalt võib laps selles autos üksi sõita, võimalikult seda ei pea reguleerima, äkki seda reguleerib nii-öelda ühiskond ise ja noh, nii-öelda imikuid ei lastagi kunagi autos üksi olla. Siis eraldi teema veel selline väiksem on näiteks eri numbrimärkide küsimus, sest et kuidas, kui hakkavad liikuma ühes keskis nii isejuhtivad sõidukid kui tavalised sõidukid, et kuidas nad omavahel nii-öelda suhtlevad, kui on jalakäija ja kas ta peab või saab aru, et nüüd on tegemist isejuhtiva sõidukiga, et kõik sellised küsimused ka otsustada. Kui kõige lihtsam on teha piirang ja keeld, siis ei pruugi see tegelikult olla kiiresti muutuvas tehnoloogia maailmas efektiivne ja lõppude lõpuks võib see ühiskonnale hoopis kahjulik olla. Lihtsad otsustuskohad, kas me soovime lähtuda näiteks rahvusvahelise standardi kategooriatest või me soovime seda defineerida läbi rohkem abstraktse arusaama, et kas juhil on võimalus üldse sekkuda, kas tal on kohustus sekkuda, näiteks nagu eelnevalt räägitud siis saetase 3 puhul, või tal on võimalus nagu saetase 4 puhul või tal pole üldse võimalust nagu saetase 5 puhul. Et see on kindlasti regulatsiooni küsimus. Järgmine oluline koht on, kuidas me suudame anda õiguskindluse ja läbipaistvuse autotootjatele selleks, et nad tuleksid oma mootorsõidukid meie oludesse testima. Sest ärgem unustage, me Eesti olud on, ma ei ütle, et me oleme nüüd kuidagi erakordsed, me päris Alaska ei ole, aga siiski meil on väga palju olude kokkusattumisi, mida igal pool ei ole. Alustuseks lumi, millele on täna veel tehnoloogiliselt üsna keerukas vastata. Langevad lehed jällegi väga keerukas vastata. Ja loomulikult lisaks kõik see, mis on ka muidugi mujal, et kuidas suudab sõiduk hakata reageerima sellele, kui TRS on laps, ta chatib oma telefoni, äkki hüppab tee peale. No, et väga keeruline. Samuti kehakeeles suhtlemine. Täna me suhtleme sõidukites inimestena väga palju kehakeeles. Näitame, et mine oota täna on. Et kuidas kõik see tulevikus sisse viia. Aga läbipaistvus nii palju peab olema, et autotootjad tahaksid tulla meile testima, sest meile ühiskonnana liiklusohutuse mõttes on kasulik, mida rohkem testitakse meie teedel. Niiga kui meil pole regulatsiooni, niiga on, et siia tulla ei saa. Aga täna juba Soome saavad, Saksamaale saavad. Et me täna lihtsalt hoiame natukene nagu kinni ja tegelikult usutavasti nende soov siia tulla võiks olla väga suur. See pärast, et tegelikult meie ühiskond, ütleme siis territooriumi katvus näiteks 3G võrguga, mis nüüd küll mitte kõigi autotootjate puhul pole üldse eeltingimusekski, aga siiski ühenduvused on head, teed on siiski üsna alarahvastatud veel täna ülejäänud Euroopa mõttes näiteks. Et meil muidu nagu sellised, meie enda huvi riigina kindlasti oleks. Nüüd järgmine samm, mis on siis liiklusõiguse mõttes vaja reguleerida, on kohe, mis see kasutusele võtt tähendab. Mida me tegelikult selle eeldusele tahame? Kas me tahame näiteks ka, et tootja avaldaks meile algoritmi, mille vastu kindlasti ärihuvid on väga tugevad? Samas meie kui riigi huvi võiks see kindlasti olla, et me saame teatud juhul kontrollida, mida algoritm oli ette nähtud tegema ja mida ta tegelikult tegi. Võtame näiteks mõnes kohtuvaidluses või kriminaalmenetluses. Jätkame andmed. Kas me tahame öelda ette, et kui tootja siia tuleb, sest et andme kogumine, töötlemine, talletamine, edastamine, kasutamine ise juhtivate sõidukite poolt on meeletult suur. Ja seal on ka ühiskondliku nii-öelda andmekasutust, mida saaksime kasutada kogu oma teede võrgu ja kõige muu ohutuse planeerimiseks. Et eks neid kohti on hästi palju, aga see loa saamise tingimused tuleks ikkagi nii palju läbi mõelda, et tootja saaks otsustada, kas ta teeb selle investeeringu ja tuleb meie territooriumile testima. Kui vabalt või rangelt me üldse oma seadustega ringi käima peaksime, kui me tahame olla valmis saabuvateks tehnoloogilisteks väljakutseteks? See nüüd, kas mootorsõidukid kui sellist, me täna ütleme, et ta võib just kui hõljuda. Mootorsõidukitega seonduv regulatsioon on selles mõttes üks huvitav regulatsioon, et see kõik baseerub ühel ligi 50 aastat vanal rahvusvahelisel konventsioonil, mille muutmine ei ole võimalik. Et seda ei ole võimeline muutma mitte ükski riik,
seda kokkulepet uuesti saavutada ei ole võimalik. Ma räägin siis Viini teeliikluse konventsioonist näiteks. Ja kuidas seda konventsiooni siis muudetakse on läbi erinevate juhiste ja kokkulepete, mida riigid teevad siis teatud ÜRO komite kaudu. Et kas see mootorsõiduk nüüd just peab hõljuma, aga noh, kui me võtame, et mootorsõiduk ju ütleme, bensiinipõhisest, diislipõhisest, elektripõhiseks on muutunud, siis ma ei näe põhjust, miks me peaksime tehnoloogia mitte neutraalselt välistama mingid sõiduki viisid, et see ei ole kindlasti meie eesmärk, aga see ei ole ka kindlasti tänane see põhiküsimus, kas ta nüüd hõljub, hüppab või veereb ratastel. Ja et võimalikult ikkagi tuleb keskenduda eriti, kui teha teadustööd sellele tehnoloogiale, mis vähegi olemas on või vähemalt labori katsetuses, sest muidu tekibki selline spekulatsiooni olukord ja võimalik, et sa hakkadki nii-öelda mõtlema millegi reguleerimisele, mis ei saagi kunagi tulla. Et noh, seal ei saagi kindlalt väita, et midagi sellist on, aga alati proovida mitte välistada ja see definitsioon teha piisavalt lai, et kui tuleb, sul on juba aindus, et see tehnoloogia võib selline olla, et siis ei peaks seda hiljem muutma hakkama.